I'lam annallaha azza wa jalla idza arada bi 'abdin khairan bassarahu bi uyubi nafsih. Faman kanat basiratuhu nafizatan lam takhfi alaihi uyubuhu. Fa idza arifal uyuba amkanahul ilaju. Ketahui olehmu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila bermaksud, apabila mengiradah ianya Allah dengan seorang hamba akan kebaikan, niscaya memperlihat ianya Allah akan dianya hamba dengan aib-aib dirinya. Faman kanat basiratuhu nafizatan, maka barang siapa yang adalah mata hatinya itu yang tembus, niscaya tidak tersembunyi di atasnya oleh aib-aib dirinya. Maka apabila mengenal ianya seseorang akan aib, niscaya mungkin akan dianya oleh memperbaikinya. Jadi, inoe neuk peugah lé Imam Al-Ghazali tentang cara-cara supaya geutanyoe tamengerti aib droe teuh. Tamengerti kekurangan-kekurangan droe teuh. Sebab mengerti kekurangan nyan penting. Kemudian teudeungoe lé geutanyoe yang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila neuiradah, apabila neumaksud kebaikan kepada sidroe-droe hamba, niscaya Allah akan memperlihatkan keaiban-keaiban. Meunyoe geutanyoe neuiradah keubaikan lé Allah Taala, nyan neupeuleumah aib geutanyoe lom. Jadi, ureuëng nyang meungerti aib diri, nyan adalah bahagian daripada keubaikan. Keubaikan nyang neuiradah, nyang neukeundak lé Allah Taala keuneuk bi keu geutanyoe. Seubalek jih, meunyoe ureuëng hana neuiradah keubaikan lé Allah Taala, hana neupeuleumah aib. Han deuh ikalon aib, atau boleh jadi neututupi aib dirinya pada dirinya, sehingga ureuëng merasa dirinya sempurna, merasa dirinya baik daripada ureuëng laén, hana deuh kekurangan-kekurangan droe. Maka meunyoe ureuëng nyang mata até geuhnyan teumbus, nurani geuhnyan bersinar, nyan pasti hana teusom aib-aib pribadi. Deuh aib teuh. Pabila mata até geutanyoe teumbus, mata até geutanyoe udeb, nyan aib-aib pribadi pasti deuh. Meunyoe ka deuh, mungkin untuk tapeuubat. Ya, meunyoe ka deuh, mungkin untuk tapeuubat. Tapi meunyoe hana deuh, berarti hana reuncana peuubat. Meunyoe hana tapeuubat, hana puléh-puléh. Peunyakét aib-aib nyan akan dibawa mati. Nyan bah. Jadi, ya, peureulée beudeuh aib mangat mungkin tapeuubat. Lagée ureuëng sakét badan. Meunyoe ka geuteupeue droe geusakét, geumita ubat. Tapi meunyoe hana geuteupeue droe geusakét, hana geumita ubat. Ya. Nyoe meunan cit, nyoe ka tateupeue na aib bak pribadi geutanyoe, nyan pasti geutanyoe ingin tapeuubat, makna jih ingin tapeurbaiki aib-aib nyan, kekurangan-kekurangan nyan supaya bék na lé bak geutanyoe. Walakin aksarul khalqi jahiluna bi uyubi anfusihim. Yara ahaduhumul kadza fi aini akhihi wa la yaral jaz'a fi aini nafsih. Tetapi bermula kebanyakan makhluk itu yang bodoh dengan aib diri mereka itu. Melihat oleh salah satu mereka itu akan kuman pada mata saudaranya dan tidak melihat ia akan unta pada mata dirinya. Kebanyakan geutanyoe tajahé deungon aéb droe teuh. Hana tateupeue, hana taturi aéb droe teuh. Meunyoe aéb ureuëng laén deuh, aéb droe teuh hana deuh. Sehingga geuibaratkan peue, keumeun nyang na bak mata syedara geutanyoe deuh takalon, seumeuntara unta nyang na bak mata droe teuh hana deuh. Ya, ubé raya unta bak mata droe teuh hana deuh, tapi keumeun nyang na bak mata gob deuh. Ya, nyoe basa Indonesia peue raya kheun? Gajah di pelupuk mata hana deuh, kan? Ha, ni, kan? Kuman. Semut di seberang lautan, eh? Deuh deh, tidom blah deh laôt, deuh takalon. Gajah bak pelupuk mata, han deuh. Nyan kebanyakan geutanyoe meunan. Ya. Jadi selalu bercerita orang lain tidak baik. Ya. Selalu tapeugah gob brok. Ya. Droe teuh, ha, hana deuh. Faman arada an ya'rifa uyuba nafsih falahu arba'atu turuq. Maka barang siapa yang bermaksud akan bahwa mengenal ia akan aib-aib dirinya, maka baginya itu ada empat jalan. Nyoe geutanyoe reuncana beutaneuk teupeue nyan aéb droe teuh na peuet boh cara. Kiban cara beutateupeue aéb droe teuh, beudeuh. Ya. Nyan na peuet boh cara. Al-awwalu ay yajlisa baina yaday syaikhin basirin bi uyubin nas, bi uyubin nafsi. Mutli'in ala khafayal afat, wa yuhakkimuhu fi nafsih, wa yutbi'u isyaratahu fi mujahadatih. Yang pertama, bahwa duduk ianya seseorang di hadapan syekh yang mempunyai mata hati dengan aib-aib jiwa, lagi yang melihat di atas penyakit-penyakit yang tersembunyi, dan mentahkim ianya seseorang akan dianya syekh pada dirinya, dan ikut ianya seseorang akan isyarahnya syekh pada berjuangnya seseorang. Jalan nyang pertama mangat deuh aéb droe teuh, yaitu geutanyoe taduek di hadapan syekh. Nah, makna jih tameungon deungon syekh, tajadikan syekh nyan ureuëng nyang mengerti aéb-aéb jiwa, geuturi geuhnyan teuh-teuh peunyakét. Ya. Óh lheueh nyan deuh geukalon peunyakét-peunyakét nyang teurseumbunyi, tatahkim droe teuh bak syekh nyan meunyangkot deungon jiwa geutanyoe. Ya. Tatahkim droe teuh keupada syekh untuk geupeugah dan geupeurbaiki jiwa geutanyoe. Óh lheueh nyan peue nyang geuhnyan peugah, taikot. Peue nyang geuhnyan isyarah untuk gét, untuk gadôh aéb nyan, beutaikot. Wa hadza sya'nul murid ma'a syaikhihi wa tilmiz ma'a ustadzih. Ini adalah posisi murid beserta syekhnya dan murid beserta ustadznya. Fayu'arrifuhu ustadzuhu wa syaikhuhu uyuba nafsih. Maka memperkenal akan dianya murid oleh ustadznya atau dan oleh gurunya, syekhnya, akan aib-aib dirinya, wa yu'arrifuhu tariqa ilajih, dan memperkenal ianya ustadz atau syekh akan dianya murid, akan jalan mengobatinya. Jadi, lheueh tatahkim droe teuh kepada ustaz atau kepada syekh, ya. Nyan takheun syekh nyan gurée ureuëng sulok. Murid, gét tapeugah ureuëng nyan, yaitu ureuëng nyang baru-baru sulok. Nyan tilmiz, nyan murid, murid biasa, gurée jih ikheun ustaz. Ya, tahkim droe kepada ustaz atau tahkim droe kepada syekh. Ya, tapeugah meunoe, lôn serahkan droe lôn bak droeneuh syekh. Ya, untuk neukalon aib-aib lôn, neupeugah bak lôn dan neupeurbaiki. Nyan makna jih tatahkim. Kemudian lé ustaz atau lé syekh geupeugah treuk bak murid nyan. Ya, geupeuturi aib-aib, óh lheueh nyan geupeuturi, geupeuleumah jalan untuk memperbaiki aib nyan. Wa hadza qad azza fi hadza zaman wujuduh, dan bermula ini itu sangat langka pada ini masa oleh adanya. Nyan uroe nyoe syekh nyang lagée nyan, ustaz nyang lagée nyan ka langka that. Nya, tamita syekh untuk tapeurbaiki droe teuh, nyan langka. Tamita guru untuk tapeurbaiki aib-aib jiwa nyan langka. Arti jih syekh nyang khusus, ya, peue kheun geudalami, geupeurbaiki, ya, peue kheun aib-aib murid. Atau ustaz nyang khusus geupeurbaiki nyan, nyan langka jareueng. Ka jareueng na. Nyan jalan phon. Kiban cara mangat tateupeue aib droe teuh, jalan nyang pertama, yaitu tamita syekh nyang mengerti dengan aib-aib jiwa, tatahkim droe keunan untuk geupeuturi bak geutanyoe dan geupeuleumah cara untuk peugadôh. Asani ayyatluba sadiqan suduqan basiran mutadayyinan fayansibuhu raqiban ala nafsih. Yang kedua, bahwa mencari ianya seseorang akan teman yang benar, yang basir, yang mengerti, yang peue kheun bermata hati, mutadayyinan, yang beragama, maka dilantik ianya seseorang akan dianya teman akan sebagai orang yang mengintai di atas dirinya seseorang, liyulahidha ahwalahu wa af'alahu, supaya bahwa melihat ia teman akan akhlaknya seseorang dan perbuatannya seseorang. Cara nyang keudua, tamita ngon nyang beutôi. Ngon nyang beutôi, nyang bermata hati, ureuëng nyang mengamalkan agama, talantik teuk ngon geutanyoe nyan sebagai intel terhadap aib-aib geutanyoe. Ya, tukang ngieng kalon, tukang intip terhadap aib nyang na bak diri geutanyoe. Ikalon kiban keuadaan geutanyoe lé ngon nyan, ngon nyan kiban perbuatan geutanyoe. Bak keuadaan nyang hana beureh, beuprotes. Buet nyang hana beureh, beuprotes. Fama kariha min akhlaqihi wa af'alihi wa uyubihil batinah wa dhahirah yunabbihuhu alaih. Maka sesuatu yang dibenci ianya teman daripada akhlaknya seseorang dan perbuatannya seseorang dan aibnya seseorang yang batin dan yang zahir, niscaya memberitahu ia, ianya teman akannya seseorang di atasnya barang yang dibenci. Enteuk lé ngon nyang ka teulantik nyan, meunyoe ikalon akhlak geutanyoe nyang hana galak jih, óh lheueh nyan na perbuatan geutanyoe nyang hana beutôi, aib lahé geutanyoe, aib baten geutanyoe, bi thèe bak geutanyoe, ipeugah bak geutanyoe. Nyan kon. Nyan meunan hanjeuet. Ya. Beupeue keu beuitem meunan lé ngon teuh. Ya. Óh watée ikalon na akhlak-akhlak nyang hana gét, ya, atau na perbuatan beuitem peugah. Fahakadza kana yaf'alul akyasu wal akabiru min a'immatina. Maka seperti ini ad-da'iyah itu diperbuat oleh orang-orang cerdas dan orang-orang besar daripada imam-imam agama. Ureuëng nyang cerdas-cerdas, para pembesar agama, ureuëng-ureuëng nyang carông-carông, lagée nyan nyang geuperbaiki droe geuh. Kan buet geutanyoe aneuk miet, kan? Ya, arti jih, ureuëng nyang ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe. Ya, lagée nyan cara, ya, untuk geuteupeue aéb droe geuh. Ureuëng-ureuëng uroe nyoe gobnyan ka jeuet keu arif, ureuëng-ureuëng uroe nyoe gobnyan ka jeuet keu ureuëng sufi. Watée geumeulayeue baroe jih kiban, untuk geupeurbaiki droe teutap na nyang deungon cara nyan. Lantik ngon nyang mengerti untuk, ya, peue kheun peuingat-peuingat geutanyoe. Kana Umaru radhiyallahu anhu yaqul, adalah Umar radhiyallahu anhu itu berkata, ya, "Rahimallahu imri'an ahda ilayya uyubi." Semoga memberi rahmat oleh Allah Ta'ala akan manusia yang menunjukkan kepadaku akan aib-aibku. Saidina Umar neumeudoa keupada ureuëng nyang item peuleumah aéb geuh nyan. Na ureuëng nyang item peuleumah aéb, item peugah aéb pribadi geuh nyan. Ya, nyan neumeudoa lé Saidina Umar supaya ureuëng nyan beumeureumpok rahmat Allah Taala. Wa kana yas'alu Salman an uyubih, dan ada ianya Umar itu yang bertanya ia akan Salman daripada aib-aibnya Umar. Falamma qadima alaihi, qala lahu, "Man ladzi balaghaka anni mimma tukrihuhu?" Mimma takrahuhu. Ada ianya Umar itu yang bertanya akan Salman daripada aibnya, maka manakala, ya, datang ianya Salman di atasnya Umar, niscaya berkata ianya Umar baginya Salman, "Man ladzi, berita apa yang telah sampai akan engkau daripadaku, daripada barang takrahuhu, yang engkau benci akannya barang?" Hai Salman, peue na trok beurita bak droeneuh teuntang sifeuet-sifeuet lôn nyang neubeunci lé droeneuh? Ya, watée nyang Salman neujak bak Saidina Umar, ya, neutanyong lé Saidina Umar, "Hai Salman, peue na trok beurita bak droeneuh teuntang lôn, yaitu sesuatu nyang neubeunci lé droeneuh?" Fasta'fa fa'alaha alaihi. Maka minta maaf ianya Salman, maka membujuk ianya Umar di atasnya. Meunyoe basa geutanyoe, bék tanyong nyan, hai Umar. Bék nyan tanyong. Arti jih meupeurasaan neuh Salman. Aci peugah that, peue na sifeuet-sifeuet lôn nyang neubeunci lé droe, peue na nyang deungoe lé droe. Jaweueb Salman, bék neuyue peugah nyan, hai Umar. Ya. Dudoe neubujuk lom lé Saidina Umar supaya beuneupeugah. Neumeuleumeh-leumeh lé Umar supaya Salman beuneutem peugah aéb, ya, Saidina Umar. Faqala, maka neukheun lé Salman, "Balaghani annaka jama'ta baina idamaini ala ma'idatin." Telah sampai berita akan daku oleh bahwa sungguh engkau himpun di antara dua menu di atas satu hidangan. Na trok beurita bak lôn, droeneuh Umar, di ateueh saboh hidangan nyan na dua boh macam makanan. Aéb, ha. Nyan na ureuëng peugah bak lôn, nya, ateueh meja droeneuh na dua boh macam makanan, Umar. Wa anna laka hillataini, hillatun bin nahar wa hillatun bil laili. Dan yang kedua, bahwa sungguh bagi engkau itu ada dua pakaian. Satu pakaian pada siang hari dan satu pakaian pada malam hari. Nyang keudua, na ureuëng peugah bak lôn, droeneuh jai that pakaian. Na dua boh droeneuh pakaian. Ya, saboh pakaian pakai uroe, saboh pakaian teuk neupakai malam. Uroe ngon malam beda-beda pakaian droe. Na dua boh jai pakaian. Ya, kheun Salman. Qala, neukheun lé Saidina Umar, "Wa hal balaghaka ghairu hadza?" Apakah ada berita yang sampai akan engkau oleh selain ini? Selain daripada dua macam nyan na berita laén? Qala la. Jaweueb lé Salman, "Nyang laén hana, nyang na trok bak lôn, nyang keu nyan sagai dua macam." Idon makanan na dua macam ateueh meja makan, lé nyan bajée na dua pasang, sipasang pakai malam, sipasang pakai uroe. Ya. Faqala, maka berkata ya Umar, "Amma hadzani faqad kafaituhuma." Adapun dua ini, maka sungguh aku cukup akan keduanya. Nyan atra nyang dua macam saat nyoe nyan ka hana lé nyan Salman. Ha, ka lôn stop. Ha, nyan makanan inoe hana lé lôn dua boh menu, dua macam makanan di meja. Nyan pakaian hana lé si, untuk uroe saboh, untuk malam saboh. Nyan ka lôn piôh nyan hana lé. Ya. Nyan putra Saidina Umar neutanyong bak gob teuntang aib diri. Ya, yaitu Salman nyan teman atau sahabat Saidina Umar. Wa kana yas'alu Hudzaifah. Dan ada ianya Saidina Umar itu yang bertanya ia akan Hudzaifah. Wa yaqulu lahu, "Anta sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil munafiqin." Dan berkata ianya Umar bagi Hudzaifah, "Anta, engkau adalah sahib rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada orang-orang munafik." Hai Hudzaifah, droeneuh adalah teman Rasulullah yang berkenaan, teman rahasia Rasulullah berkenaan dengan ureuëng-ureuëng munafik. Droeneuh ureuëng khusus yang dipakai oleh Rasulullah sebagai ureuëng yang mengintai tentang ureuëng-ureuëng munafik. "Fahal tara alayya syai'an min asari nifaq?" Maka adakah engkau lihat di atasku akan sesuatu daripada bekasan-bekasan nifak? Bak lôn nyoe na kalon lé droeneuh Hudzaifah bekasan-bekasan sifeuet munafik bak lôn. Ya, droeneuh paling mengerti tentang munafik. Sehingga neupakai khusus oleh Rasulullah. Bak lôn na kalon bekas-bekas sifeuet munafik mantong. "Fahuwa ala jalalati qadrih wa ulwi mansabih." Maka bermula dianya Umar, di atas besar kadarnya Umar dan tinggi kedudukannya Umar, itu seperti demikian adalah tuhmahnya Umar bagi dirinya radhiyallahu anhu. Padahai nyan Saidina Umar ka Saidina Umar. Ya. Keumudian jih ka hebat geuh si, ka dub nan hebat geuh. Kadar rayeuk, kedudukan rayeuk sebagai khalifah pengganti Rasulullah. Tapi mantong geucurigai keudroe geuh. Ya, mantong tuhmah terhadap droe geuh. Sehingga geutanyong bak Hudzaifah, "Na ciri-ciri munafik mantong bak lôn, na bekas-bekas munafik mantong bak lôn?" Ya. Dub nan ka jeuet keu khalifah, dub nan rayeuk kadar, ya, tapi mantong neutuhmah terhadap aib-aib yang na pada dirinya. "Fakullu man kana awfara aqlan wa a'la mansiban, kana aqalla i'jaban wa a'dhama ittihaman li nafsih." Maka tiap-tiap orang yang ada ia itu lebih sempurna nisbah akal, lebih tinggi nisbah kedudukan, niscaya ada ia sangat sedikit nisbah membanggakan diri dan sangat besar nisbah curiga bagi dirinya. Jadi, meunyoe ureuëng paleng sempurna akai, ya, paleng apa kheun, makin sempurna akal, nyan makin kureueng sifeuet membanggakan diri. Makin tinggi kedudukan, makin kureueng sifat membanggakan diri. Lé nyan paleng rayeuk, rasa curiga terhadap diri sendiri. Ya, makin rayeuk kadar ureuëng, makin sempurna akal geuh, makin rayeuk kedudukan geuh, semakin besar curiga terhadap diri sendiri. Ya, nyang geucurigai, nyang geutuhmah, yaitu aib nyang na bak diri droe. Illa anna hadza aidan qad azza. Kecuali bahwa sungguh ini pula itu sungguh langka ia. Nyan lagée model Saidina Umar saat nyoe, lagée model Salman, model Hudzaifah nyang ka langka that ureuëng. Dit ureuëng lagée Saidina Umar, óh lheueh nyan dit ngon lagée Salman dan Hudzaifah. Ya. Tapi geudi na ureuëng lagée Saidina Umar. Pareksa aib droe bak ngon. Ngon kon lagée Salman. Ban tatanyong bak ngon teumeuseu, peue na ka deungoe beurita-beurita hana gét keu lôn. Habéh mi tapeugah. Nyoe teungoh taduek inoe nyoe, eunteuk trok seumayang suboh, tatui seumayang, taseumayang suboh, lheueh nyan pih tasambong lom, habéh. Arti jih ngon dia hana beutôi, ya? Ya. Hana ikhlas. Atau karena na dengki tu, ya hana-hana ipeuna. Ya. Na ngon lagée Salman, hana ureuëng. Ya? Hana ureuëng, na ureuëng ya item peugah beutôi meuseu. Hana ureuëng ipareksa bak ngon. Tapi geudi hana tayue pareksa, ipeugah keudroe. Peugah keu gob carông that kah ka leubeh paké cit. Nyan tajaweueb. Kan? Ya, jadi qad azza, langka that nyan ureuëng. Faqalla fil asdiqai may yatrukul mudahanah. Maka sedikit di dalam kawan-kawan orang yang meninggalkan akan mudahanah. Mudahanah nyang tapeue makna meumiyeuk-miyeuk, meuiya, kiban kheun? Meuiya miyeuk, eh? Meunyoe basa nyang ka peugah muphom tanyoe, meunyakni. Nyakni nan cek, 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 nah. Eh? Ha, hana kon keu ureuëng beutôi. Ha, nyan dit ureuëng. Ha. Ureuëng nyang hana mudahanah, ya. Ureuëng nyang hana berpura-pura, ngon nyang hana berpura-pura nyan dit that. Nyang ramé ngon pura-pura. Nyoe ka brat that rapat geutanyoe ngon jih, nyan hai peugah lé nyang beutôi-beutôi. Kiban lé nyang ka deungoe kah? Hana. Hai na peugah jih kah kon na ka deungoe. Kon kudeungoe na, tapi hana gét paih. Hana dijak peugah takot teupeh jih. Ya, teugeudi tapeugah, hana tapeugah nyang beutôi, nyang mudahanah keuh. Padahai meunyoe nyang saru droe meunyoe untuk perbaiki, meunyoe ikhlas, ya, dah peugah aja gaya beutôi. Tinggalkan mudahanah. Ya, bék berpura-pura. Fayukhbiru bil aibi, maka memperkhabarkan ia dengan aib, dengan kekurangan. Meunyoe ureuëng hana geumeumiyeuk-miyeuk nyan, nyan geutem peugah aib geutem. Au yatrukul hasada. Sedikit sekali siman yai tinggai ia nyaman akan hasud. Ureuëng nyang hana hasud nyan dit. Meunyoe ureuëng hana hasud, fala yazidu ala qadril wajib, maka hana itamah ia di ateueh kadar wajib. Ya, meunyoe jih ureuëng nyang dengki, ipeugah nyang leubeh-leubeh keudroe. Ya, meunyoe ureuëng hana dengki, ipeugah nyang paih-paih mantong, ubé kadar nyang peureulée. Fala takhlu fi asdiqaika an husudin au sahibi ghardin yara ma laisa bi aibin aiban au an mudahinin yakhfi anka ba'da uyubika. Maka hana sunyi, hana sunyilah engkau di dalam teman-teman engkau daripada orang-orang dengki atau orang yang punya maksud, Yang melihat ia akan barang yang bukan dengan aib, akan aib. Ya, dit that uroe nyoe ngon geutanyoe nyang hana dengki. Hana dengki keu geutanyoe nyan dit. Atau na ngon geutanyoe nyang hana maksud sapeue jih bak geutanyoe nyan dit. Ya. Nyang le peue, nyang dengki dan na maksud, maksud tertentu jih. Imeungon ngon geutanyoe karena na maksud jih. Nyan meunyoe ureuëng dengki kiban, ma laisa bi aibin aiban. Atra nyang kon aib, ipeugah aib jih. Ya, nyang kon aib, ipeugah aib. Karena jih dengki keu geutanyoe. Atau sedikit daripada, hana sunyi daripada mudahin, ureuëng nyang berpura-pura bunoe. Yakhfi anka ba'da uyubika, yang menyembunyikan daripada engkau akan sebahagian aib engkau. Karena jih nyan ureuëng meumiyueb-miyueb ngon geutanyoe. Habéh peugah. Tapi geudi peugah nyang ubit-ubit, nyang brat-brat hai peugah. Karena ye takot han paih ngon geutanyoe. Walihadza kana Dawudut Ta'i qad i'tazalan nasa. Dan karena ini adalah Daud Ta'i itu sungguh menguzlah ia akan manusia. Ya, Daud Ta'i kan aulia. Ureuëng arif. Neuuzlah, neuasingkan droeneuh daripada manusia. Faqila lahu, maka dikatakan orang baginya, "Lima lam tukhalitin nasa?" Kenapa engkau tidak berbaur akan manusia? Pakon neujak uzlah, pakon hana udeb lam kawan ureuëng ramé? Faqala, "Wa madza asna'u bi aqwamin yukhfauna anni uyubi?" Apa yang aku perbuat dengan kaum-kaum yang menyembunyikan oleh mereka itu daripadaku akan aib-aibku? Peue tapeugah nyan, peue tameungon ngon ureuëng nyoe? Ya, tina aib geutanyoe geusöm. Ya. Han geupeugah aib. Arti jih nyang geupeureulée keu ngon geuh nyan peue ureuëng nyang tem peukhabarkan deungon aib. Ya. Meunyoe na ngon tapi hai tem peugah nyan aib, nyan mangat hana tameungon ju, uzlah. Nyan ban Daud Ta'i. Fakana syahwatu zawiddin ayyatanabbahu li uyubihim bitanbihi ghairihim. Maka adalah keinginan orang-orang yang mempunyai agama bahwa mengetahuilah mereka itu bagi aib-aib mereka itu dengan sebab pemberitahuan lain mereka itu. Meunyoe ureuëng nyang beragama, ureuëng nyang mengamalkan agama, keinginan geuhnyan peue? Beugeuteupeue aib droe geuh dari gob. Nyang galak geuh. Ya. Keinginan meunan. Aib droe teuh beutateupeue deungon sabab dipeuteupeue lé gob. Ureuëng laén barô jeuet geupeugah aib nyan beulakée lé. Beulakée lé ureuëng nyang ingin geuteupeue aib droe. Hana meucéh. Ya. Meunyoe nyoe ka khusus, tamita ngon nyang beutôi, talantik untuk dikoreksi, untuk ipeugah, ipeuriksa aib geutanyoe dan ipeugah jeulaih. Meunyoe tajak bak pribadi ureuëng tapeugah aib. Hai makna aib nyoe meuteumeunoe. Na sifeuet nyang hana gét bak geutanyoe. Nyan maksud aib, aib maksud inoe. Kan? Ya. Kon makna aib malée, rahsia gob kon. Ya. Sifeuet nyang hana gét bak geutanyoe, akhlak nyang hana gét, akai brok bak geutanyoe. Talantik ngon teuh, ya, untuk ipeugah, ipeuturi bak geutanyoe teuh akai brok, ngon nyan ipeugah jalan peuubat. Trok ureuëng nyang hana talantik, ijak bak geutanyoe ipeugah, nyan sifeuet droen meunan-meunan nyang kon. Ya, nyan sifeuet nyang teucela, ya. Nyoe efek jih. Ya, cara payah neupeugadôh nyan, cara neupeugadôh meunoe. Nyan jeuet tapeugah, jeuet tapeugah meunan tanpa ilakée. Jeuet. Ya. Ah, beungéh risiko. Ya. Adak peue kheun, adak Imam Syafi'i geupeugah, apabila ureuëng dinaseuhat gata dalam keadaan, peue kheun, rahasia, nyan berarti ureuëng nyan sayang keu gata. Tapi meunyoe ureuëng dinaseuhat gata lam kawan ramé, nyan berarti ibuka aib gata, ipeumalée gata. Ya. Nyoe tajak bak pribadi meuntri, hana ureuëng, kan? Ya, tapeugah meunan, nyan lagée tabunoe nyang keujadian idéh nyan hanjeuet meunan. Nyan akhlak hana gét. Ya. Ka jeuet. Geutanyoe nyang tukang peugah nyan, kana sipala peugah. Ma ureuëng nyan han ék peubuet lom. Nyan? Ya, nyang keu beda ngon ata inoe, meunyoe ureuëng inoe sit talantik ureuëng nyan untuk tapeubuet. Ya, ata lagée phon nyang phon that geupaih deh. Nyang peunteng putra azam beuna. Cita-cita untuk merubah akhlak beuna. Meunyoe hana cita-cita nyan, peue tapeugah? Ha, kan? Phon kon aju beuna reuncana. Itu dari ureuëng kriet reuncana, ilôn kiban cara nyoe beupeumurah. Nyan baru na pat peugah. Ya, meunyoe hana reuncana robah, nyan hana mungkin. Jadi pangkai nyang paleng rayeuk punya azam untuk merubah, ya. Wa qad alal amru fi amsalina ila anna abghadal khalqi ilaina man yansihuna wa yu'arrifuna uyubana. Dan sungguh datanglah urusan pada masa kita kepada bahwa yang paling marah makhluk kepada kita adalah orang yang menasehati kita dan memperkenalkan kita akan aib-aib kita. Neupeugah lé Imam Ghazali, nyoe ka trok masa. Bak masa, bak model-model geutanyoe uroe nyoe, bak reutak-reutak geutanyoe uroe nyoe ka trok masa, bahwa ureuëng nyang paleng tabungéh lé geutanyoe adalah ureuëng nyang naseuhat geutanyoe. Nyoe ka trok masa nyan. Soe ureuëng nyang paleng tabungéh geutanyoe? Nyang keu ureuëng naseuhat geutanyoe. Ureuëng nyang ipeuturi aéb geutanyoe. Ya, ipeuturi aéb geutanyoe, ipeuturi nyan akhlak brok geutanyoe. Nyan meunyoe na ureuëng jak peuturi nyan, nyan abéh beungéh teuh. Ka masa model nyan. Ya, meunyoe Saidina Umar peue, "Rahimallah man ahda ilayya uyubi." Geumeudoa, kan? Ya, beubi rahmat lé Allah Taala ureuëng nyang ipeutunyok aéb lôn. Ya, uroe nyoe meubalek. Nyang paleng tabenci lé geutanyoe, nyan keuh ureuëng naseuhat geutanyoe. Ureuëng nyang peuturi, ya, nyang peuleumah, ya, keukurangan-keukurangan geutanyoe. Wa yakadu hadza ayyakuna mufassihan an dha'fil iman. Dan hampirlah ini bahwa ada ia itu yang memperjelas daripada dhaif iman. Nyan ka jeuet keu tanda bahwa iman laéh. Beungéh keupada ureuëng nyang beumaksud baik terhadap tanyoe. Sabab makna ureuëng nyang naseuhat, makna naseuhat kan beumaksud keubaikan keupada ureuëng laén. Ureuëng nyang naseuhat adalah ureuëng nyang beumaksud keubaikan keupada geutanyoe. Beungéh teuh keupada ureuëng nyan, nyan rab jeuet keu dali nyang jeulaih bahwa nyan teujadi gara-gara laéh iman. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.